Salam inang semuanya. Horas matuhita aka ina hurianami dison nang songoni tu keluarga naro naneng si Apulon di acarata di parsoran PHD perempuan si Sadarion. Nuaeng neng mulahat tama parsorata jumulo mahita martangiang saubas di bagasan rohatta martangiang mahita. Amin. Punguan seksi perempuan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan tikion marpungu dohita sian tonga-tonga ni huriata. Ima seksi perempuan punguan ina hana dohot padus elfiko. Laho mangapuli dohot patogu rohani keluarga na marhabot ni roha marhite-hite hata ni Tuhani. Siala masa persirangan dohot keluarga na hinaholongan di tiki na salpo. Di bagasan na porsiaon dohot pakirimon na mangulu tapuji matuhani ay ibana do napuna nguluta jaladang pasombon na hita manaon akan na dokdok lobis yan gugota marende mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Ginjang. Tuhan na husombahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Rodo hami Tuhan tuhadopanmu apala di tikion marsomba mamuji pasangapon guarmu na badiai. Tuhan debata di leon asini rohamdo di papunguho hamison ima akka ina ni huriam. Punguan ina hana dohot punguan kor elfiko. Laho Tuhan memuji pasangapon guarmu. Ima Tuhan na dilehko tuhami tong partikian. Dina marpungu doa kadongan nami na marhabot ni roha di tikina salpu. Ima Tuhan na naing mangalian songon ata hapul-hapul ami tu kadongan nami asa marhite-hite Tuhan. Hatami boy margogo akka dongan namion ale amang para siroha mangido hami tuho asa ho manamian di tonga-tonga nami sadarion asa boy hulalahami Tuhan nalam hot aporsian nami di namasi holami totong Tuhan lo marsaur di hatam atong ali amang dongani mahami sian pamuhay sa tujung na di acara namion asa boy anok kami mulak mabuan hata hanguluani di tonga-tonga ni ngulu nami nang dibagas nami. Mauliate maamang mangasahon gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus marsomba martangiak kami tuho. Amen. Tajaha mahata ni debata imananie net sian buku pesalmen bindu 20 tolu mamuka sian ayat sada sat rodi ayat onom asa tajaha marsika soring. Ede sian si David Jaho bado si parmahan au dang tagamon hurangan au. Di patongon doau tu japalan akan alomak. Di togu-togu doau di lambung aek hasonangan. Di pasabam dorohakku, di togu doau di dalan hati goran,
alani guarnai. Ai nang pe mardalan au di rura linggoman ni hamatean dang huhabiari parmaraan. Ai hodo mandongani au tukotmu dohot batahim mangapuli au. Hodo manutup meja di jolokku, maradopon akamusukku, dimiahi hodo uluku, suksuk do panginumakki. Tongon tahe dengan basa dohot asini roha mangihut-ihut au, saleleng au mangolu. Jaladung mulak au, masuhaku me bagas ni Jahoba saleleng-lelengna. Ola ni sana, martua mana tumangihon hata ni debata, jalana upiopsa. Amen. Marende hita sian buku Eden nomor 806 ayat sada. Acara na mangalean hata apul-apul tu keluarga parjolo mapinasahat tu keluarga nyonya tapu bolon baru tambunan sian wik cilbes mangalehan songon jujur ngulu. Nang Horas dihita sude akainang nani haholongan. Molo au nyonya tapu bolon baru tambunan. Na tua-tua nami na dialap tuhatta nyonya tambunan boru pasaribu. Jadi nani tubuhon ni inang jujur ngolu ni dainang hami bawa tolu boru tolu nani tubuhon na namar keluarga 5 naso berkeluarga sada dope sada nai akainang nami ngamar umur 32 tahun. Mulai nang namion dialap tuhata marumur 70 tahun ono bulan. Marsahit ngasap 10 tahun memang marsahit dainangon sakit gula dohok jantung. Jadi dialap tuhata tanggal 8 Maret pagi jam 4. Memang selama on ngamar sahit nga dirawat di rumah sakit mar adong marono mari. Sebelumnya juga udah bolak-balik ke rumah sakit. Jadi tiba tanggal 8 dialap tuhata mai dainangon jam 4 pagi. Apalagi ya? Oh, bapak masih ada. Jadi hami ono palak pinoparna sude dohok pahopuna 10 halak. Jadi ima inang memang ngatung haci dirasa na tua-tua namion merasahon penyakit nai. Jadi ngasonangi mana dialap Tuhan tangya kona kadainang ma asa marokap
sada nai angginami bawa. Jadi ulaon na tanggal 8 Mareti ulaon jadi sarimatua ma hubay kami. Selesai sarimatua di Medan, memang pangiduan ni dainangon sian na masahay ikobuanon na inatu si Gotom alas siani do asal ni halak bapa. Jadi dibuam ma tu si Gotom dainangi disuam ma imana disi mulai ate. Salam, Horas. Untuk perkenalkan diri, saya adalah anak dari Nyonya Sintua R. Siahaan Buru Manalu dari Condet. Jadi saya mewakili dari keluarga karena kondisi dan juga masih dalam pekerjaan. Jadi saya sebagai perwakilan anak dari Nyonya Sintua Buru Manalu. Jadi untuk jujur ngolu dari mama, orang tua kami yang terdahulu, bapak kami meninggal tahun 1996, sudah lama sekali. Jadi mama ini udah lama ditinggalin sama bapak, waktu itu berumur 45 tahun sudah tinggal. Bapak masih 45 tahun, mama sudah tinggal. Kami dilahirkan 5 bersaudara, 3 perempuan, 2 laki-laki. Jadi saya anak kedua dari 5 bersaudara. Jadi mama kami ini di masa hidupnya memang ini ya, terlalu berat. Menanggung 5 orang anak yang masih dalam keadaan sekolah, bukan seorang pegawai, dan dia bekerja keras. Jadi memang sudah dari dulu ini mama ini sudah sakit-sakitan, tapi Tuhan selalu memberikan umur panjang sampai anak-anak yang dia lahirkan ini sampai selesai, sampai juga ke pahupunya gitu. Yang terakhir kali keinginan dia itu pahupunya yang paling besar yang bernama Bastian itu kalau boleh dia sampai selesai kuliah, itu cita-citanya. Sama itu saya yang paling kecil itu, paling bontot, 12 tahun, belum mempunyai keturunan. Tapi begitu di hari-hari terakhir mama mau pergi, Tuhan kasih kebaikan. Jadi mama masih sempat melihat pahupunya yang terakhir. Walaupun dalam keadaan sakit, selama 12 tahun menanti cucu, akhirnya Tuhan kasih jawaban, lahirlah seorang bayi laki-laki di tok saya. Nah, jadi terakhir kali mama kami ini awal cerita dia sakit, waktu itu dia sering berobat ke Restu. Jadi adalah dia jatuh. Selepas jatuh itu dia semacam hilang ingatan. Sama anak-anaknya pun nggak kenal siapa namanya. Tapi dia tahu, oh ini anak saya. Tapi secara nama dia nggak tahu. Dari gereja datang berdoa. Kalau berdoanya tetap sama Tuhan dia nggak lupa. Martami yang apa segala macam bernyanyi. Jadi datang orang dari
Huria dari gereja itu dia udah nggak kenal siapa-siapa, tapi tahu ini dari gereja gitu. Nggak kenal nama-namanya, mukanya siapa gitu. Jadi jatuh dia di rumah sakit Restu, 1 minggu kemudian dia hilang ingatan. Aku bawalah kami ke rumah sakit PON. Di rumah sakit PON dirawat selama 2 minggu. Jadi di rumah sakit PON itu dia memang sudah berontak. Tiap malam ini tangan diikat, kaki juga diikat. Jadi di hari-hari terakhirnya perginya dia bukan di rumah sakit, terjadi di rumah. Jadi itulah sedikit cerita mengenai kehidupan orang tua kami. Dan waktu tanggal 5 Maret tanggal 5 Maret orang tua kami dipanggil Tuhan ke surga jam 6.30 di rumah. Jadi untuk memastikan kami bawalah ke Restu, karena aku pegang waktu itu masih kayak ada panas gitu kan. Bawa ke Restu, rupanya sudah tidak ada, dan kami semayamkan di rumah duka Cikini. Jadi mama kami meninggalkan selain anak 5 orang, cucu ada ya. Jadi cucu itu dari yang pertama 1, dari aku 1, 2, baru 4, semua 7, meninggalkan 7 cucu. Jadi kami dari keluarga juga mengucapkan terima kasih untuk Punguan Nina di sini, untuk Huria yang telah memberikan napul-napul kepada kami di keluarga kami. Jadi hanya itu yang bisa kami balas dengan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk guru. Terima kasih. Horas, Shalom. Puji Tuhan untuk kesempatan berkumpul sore hari ini. Yang dihormati Seksi Perempuan HKBP Kramat Jati, perkenankan saya Adri Nelson, anak dari Bapak P. Siregar Bolo Panjaitan, menyampaikan riwayat singkat dari Bapak kami tercinta. Bapak kami bernama Parange Siregar dengan sebutan Opung Georgia, lahir di Simargala tanggal 31 Januari 1937, tutup usia di usia 84 tahun 2 bulan. Pinoparnya ada 1 anak, 2 boru, yang salah satu boru udah meninggal tahun 2016 yang lalu. Seluruh pahopu ada 3, 2 dari anak, 1 dari boru. Total pinopar kami ada 8 halak. Riwayat penyakit Bapak tanggal 3 April 2022 yang lalu dirawat di Rumah Sakit Esnawan Halim. Kemudian meninggal pada tanggal 12 April 2022 dimakamkan di Pondok Rangon dengan acara portuatnya Ulawan Sahur Matua. Demikian bisa disampaikan. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Horasmah dita salutna, kami sian keluarga Sirait
ima naung nialap tuhata netua nami di 2 bulan asalpu. Ia netua-tuan marguarma Nyonya Sirait lumiana baru 5 juta. Moding netua-tuan di tanggal 4 Maret hari Jumat jala moding di Dumai. Tanggal 5 hari Sabtu bawa kami matu Jakartaon. Tanggal 6 ma yusuato kami tu inganan pasatokinandi di TPU Tanah Kusir. Tanggal 6 Maret hari Minggu. Yang netua namion marpinopar anak 3 halak, boru 2 halak, pahopu 8 halak, pungu masude 10 ono palak. Jadi songon cerita singkat nih tuan na tahun baru 1 tahun baru ijabu nami do tahun tinggal. Jadi kebetulan akhir Januari nembar dalani ma ibana tu jabu ni abang di Dumai. Berangkat ma tu Dumai Sian Halim dung tinggal di Dumai sebulan di tori jauh tuhata ma borngin nai. Modom do na tuan borhat mandapoton Tuhan na. Dan orang nama boto. Malam nai mar telepon dope hami maka tatai dope. Alih ada pagi-pagi jam 5 pagi kita telepon masih Dumai. Mama sudah enggak ada inna. Jadi ujung kami ma dokter sen RSUD Dumai lopatakason baru ma dokteron iya pak opung sudah enggak ada inna mak. Jadi inganan di rumah duka tiki ibarat kami mak di rumah duka Sopo Gabe Pondok Rangon. Ima songon riwayat singkat tindak tua-tua nami. Marumur mana tua-tuaon 84 tahun pinoparna 10 no palak. Songon lima mulai tema dita salutna. Horas. Asal takasate tabu nama katai. Shalom. Mau lihat tema perjuli tu hatta. Iba jepakok kita pala di tikion di songon na biasa tapamasa di minggu-minggu terakhir tapatupa molo adong pangapulion di punguan parupuan punguan natului. Jadi sonari matikina kami sian seksi parupuan punguan natolu madok tonggo hata pula-pula teh ay nga mulu parohawasan naking nganaw nga ka saur matua adok penaw nasar di matua nganaw anggo umur nunga tung polabe dilihat tu hata teh anggo na di Portibion dangadong marna sae ete jadi songon lima parjolo di keluarga Tapubolon boru tabunan nunga dengani paborhat tamuna tuai jala dengkado hamu mulak tuhuta marpungu paborhat tona tuai ayanggo sebelum yon ulo si patarang binerang alan di nama sai alay mau lihat di Tuhan ipalwas suhat taruh hamu bui paborhat na tuai nak peborhat sian huta ate jadi ima si hamau lihat honota dia manau mulinai ima taingot ate jadi si don nami tu hamuna ba sudi hamu pino pernina tuai denggama mas yaminaminan ate jala memang mau loborhat na tuai si pata ulu do gabe ngedua cilawate. Oh bapak masih ada ya? Bapak masih ada puji Tuhan. Jadi burju-burju hamu. Molo ama mabalu beda. Molo ina mabalu boy do pedohonon tabah dope. Dang nama dokon amay na so tabah. Ale nga biasa horwa amaon ala na biasa di nga diurus ipatu pasude ahanari kok bay coba. Jadi dung law inai dang dong bedohon na songonibe. Nanti
Jadi hamuma narak do na tua-tua ima mangatusi ahama nariko di bapat tahun. Ate. Jadi unang menuntut tamuna bapa ni kocongono manian ikocongono manian. Daktar dokbe akanong batuaon daktar dokbe. Ikon na posoi nama ia nakoni mana mangatusi. Aha bapa. Unang songona do palai unang ina. Jadi kanong batuaon hitawon songo di bang ngahi ni lalahoni urahaci ate-ate. Urahaci roha. Jadi unang mak batahilalaho ma pangursin na tua-tua di hita na selilingon amak tehe nangko pala bisa borha na tua-tuaon bahu baik kami makana dumenggan ima pikiri hamu masih sunggulak kamu na masih dukunga kamu na akapino parnia tua-tuai asabui hamu dengan pature-ture bapatai bamuluboi ijabuku ho bapa satokin ijabuku ho mapiga hamu ba ono mate naking margati-gati mahamu na onom saminggu pe nggak sudah hari dang binoto be ate jadi merluba-luba mahamu mabena kanadengkan tuna tua-tua yate mau liate madi Tuhan nunga boy hamu pa borhatuna tua-tua do denggan anggo umuri Tuhan do botoi alai rata-rata nak kiningan tabu-tabu do ka umur nilian di Tuhata baru 20 ate mama nakipia tuh jadi nggak tabu be umuri sudah jadi songoni mate di keluarga tabunan jadi songoni nang di butima merudur mahu baik satu sana teh di keluarga ni edaku opu harte henar he Georgia opo Georgia ayang na biasa saya opo Samuel lo ni dok ate jadi nani buan naima tagorahon opo Georgia ate sirigar jadi itu edaku dison perjuluh dok tonggo kosidok mau lihat hita ate nunga puas eda mengurus amangi puas sekali jala tadana sian medis eda di bain eda do nasa tarbaimu jala binoto doi ala sawe ko hita jadi luar biasa do eda mengurus amangi teh jadi imasi dohonon nami nunga umurna 20 tulu ate 24 tahun jadi anggo umuri Tuhan na mengatur mau liate mak ay nagudangan wa ngono 40 tahun 50 tahun dope ngalao alai lo monina punasaido daktar dok kita dia mau liate manak songoni godanggo nang danggo pala dan gope ngadialap lo mona do ay na punasa do punani ibana do saluhuna jadi masih dono nami jaga kesehatanmu eda jaga kesehatanmu nong lilingko diuruso amangi jadi sonari nikmati majo nggak borhape ngaso nangisan amangi jadi dirim majo urus sonari ate songon daga pusing-pusing gope au ni munak kiningan jadi ima riko dope edaku ion akabereon ya kedanahon ate jadi ima jaga maju kesehatanmu ate jadi buat bere kami di sini sama buru kita harus bersyukur mengucap syukur dalam segala hal mau lihat tema di Tuhan Bapak itu dikasih umur panjang dan puas kalian untuk ngurus Bapak itu baik kalian ngurusnya juga kami tahu ya jadi sekarang mama inilah kasih penuh perhatian ya parumain di sini kasih penuh perhatian kalau parumain kita itu dekat dengan kita kayaknya enak banget ya kayak burunya lah buat bikin ini kayak mamamu ya buru ya jadi kalau anak kita itu dekat sama kita mengerti dengan kita itu kebahagiaan kita sebagai orang tua ya jadi itulah berusahalah kalian dengan itomu laemu untuk ngurus mama ini ya mangnya ya buru ya jadi itu anak kami di son ate siahan buru dohot parumain di dongan nami ni kuma ate huber kami do nariahe tiki parborha ni mama i dengkat di baik kamu nak
Ate. Jadi memang mama ini sungguh luar biasa. Aku sendiri menyaksikan itu, sungguh luar biasa. Bagaimana supaya anaknya itu bisa bagaimanalah, jangan ada yang kekurangan. Berusaha terus. Udah dalam kondisi kurang-kurang sehat pun masih terus dia berjuang. Untuk apa? Maksudnya supaya anak-anaknya kalian itu bisa sukses. Pahupunya itu bisa sukses. Sampai pahupunya pun, uang sekolah pahupunya pun dipikirkan mama itu. Ya, itulah. Karena dia merasa masih bisa. Dia tidak memikirkan kok anakku nggak ngasih sama aku, nggak mikirin begitu mama itu. Dia selalu mikirin apa lagi yang mau kubuat lagi sama anak-anakku ini, sama pahupuku ini. Itulah luar biasanya. Ya, hanya sehat sedikit aja udah datang ke gereja. Masih kelihatan kayak sempoyongan istilahnya begini, udah datang juga ke gereja. Karena apa? Dia tidak pernah mau jauh dari Tuhan. Dia selalu berserah kepada Tuhan. Jadi itulah yang kita syukuri emangnya. Jadi bapak sudah nggak ada, mama juga sudah nggak ada. Ya kau anak kedua ya. Tapi kau yang di sini kan, abangmu kan jauh ya. Kau yang berlayar itu ya. Oh iya. Hah? Oh iya. Jadi bersatu kalian. Kau sebagai anak, ada itomu, ya baik-baiklah sama itomu dan sama bere-beremu itu. Ya emangnya, jadi berusahalah. Apalah yang bisa lagi kalian perbuat. Biarpun mama udah bapak udah nggak ada, kalian harus tetap bersatu. Ya. Jadi itu yang perlu bijak itu di situ ya, anaknya. Ya. Lihatlah itomu, lihatlah emu. Ya emangnya juga parumai boru di sini. Ya boru ya berusahalah supaya baik-baik. Ya. Jadi masih donon nami songoni manang tu keluarga Sirait dengan nami boru 5 juta di keluarga ni bapakku mau dokun naing teh Sirait memang dia masih dohonon nate mulu halak batak madokon hutani damang habtubuan dang mari bertano hamatean. Jadi ya di sanalah bapak waktunya dipanggil Tuhan. Ya siapa yang mau sebetulnya? Kepengennya mama itu ya jangan jauh-jauh. Tapi saatnya ke sana berangkat, tapi kok pulangnya udah nggak ada umur, ya. Jadi mungkin karena kalian selama ini di sini yang jaga mama, yang ngurus mama, kayaknya kenapa kok begitu, ya? Tapi itu rencana Tuhan semuanya, ya. Harus di sana mama itu dipanggil Tuhan, ya. Itulah yang terbaik berarti, ya emangnya. Jadi songoni manang di inang di son, dos marohamuna, namar keluargai, namar kakak adik. Jadi pada saat mama dibawa dari sana, aku kebetulan nggak bisa hadir waktu pemakamannya, tapi kita selalu bawa di dalam doa dan doa kita didengar Tuhan, dikabulkan Tuhan, semua berjalan dengan baik. Saat mengantarkan mama ke tempat peristirahatan yang terakhir, ya udah tenang mama di sana, udah ya semasa hidupnya mama itu masih bisa datang ke gereja, rajin dia datang ke Inahana, dia rajin datang. Ya, jadi masih halat conota. Kita bersyukur, mengucap syukur dalam segala hal, karena yang berikan Tuhan berikan itulah yang terbaik buat kita. Masih banyak yang lebih, yang ya istilahnya boleh dikatakan bukannya membandingkan, tapi masih banyak yang lebih enak kita daripada yang masih banyak yang masih tidak merasakan seperti kita rasakan ini. Tapi itulah rencana Tuhan semuanya. Ate mau lihat mari Tuhan nungading kape borhat mamai dengan parsatokinani. Ate jadi saya dengar maha musudi pino pernina tua-tuai. Jadi hirai masih ronon nami sian mewakili pungwanina. Tuhan memberkati. Amin.
Mole ate ma parjolo tadok tu amata pardengan basa na mga liat tikio di hita boy hita kana masih holongan marpungu di bagas joro ni tu hataon. Mole ate dohonon nami tu inang uluan nami songon inang pendeta baru hasugian. Nang songoni sude aka dongaku na tulupungu kita dison. Mole ate ma nunga sahati tatu tutuson sesuai dengan program ta naikon sehali sabulan ikon hitarap lasta pau bu mau senari tu nama ngapuli hita tu opat keluarga tadi son. Jadi jumoloma au madokon hata tu inang nyonya tampu bolon boru tambunan ode pehuta dainang sungguh nak pehula-hula kuda maaf. Jadi HP ngahanna HP inang harusnya dihanna mainang dah Roma ho Tuhan nai ate. Jadi di eda mai sok kudokon ate eda do paramaku di son nunga tulus be di pabor hatamu na tua-tuai tapuji matu hatta songon na dokon ni inang beruta julu naki ngat termasuk kesempatan na indah boy tulus samu pabor haton buhama akatiki masa-masa di gawat ni kopiti boy dang binereng na tua-tua niba mak keluarga niba dang boy niantar dengan baik tu tempat peristirahatan tapuji matu hatta nau ima tikini inangi badinggama berkomunikasi hamu tu na tua-tua itu amang asa gajang umurna manangnya kok kamu dope ate dah songoni manak parama dison. Jadi dia daku boru panjaitan tiki parmate ni amangi hami dang ro ate nang da mohon maaf alanya ka situasi mai na sohoru kondusif dope dang na dauni roha da sayang da. Jadi nunga dinggad di pabor hatamu na tua-tuai jalan nunga liling diurus inang songon nai dokon inang naking nunga dibaiko na sana na kemampuan mi lau mangurus di parsahiton ni na tua-tuai pasai tu hatta mana masu-masu edakku do sude aka anak do boru muate diberkati Tuhan mak pangiduan nami tong Roma inak tu inahanna ate disima hita ate ai utabu do dongan saparsi tahunani bercanda apa bergurau ya kita ya sama-sama gitu sama-sama kan nama balu ai bangga do hita dibaen huria do khusus tu inahanna jamita ate dangi bangga do ibakan bangga do hita kan di papuli do alani ngadong na khusus dibae padita ka hata tu hita ka nama balui i masih halat conota tu huria ala dibaen huria songoni tu hita di papulik hita lao mangodolhon hatani Tuhani bohatu nama balu bohatu na sama balu atarima pangiduan nami dainang da. Jadi di anak nami di son saya kenal mama dari dulu tetangga dulu kami ya kamu juga kenal inangnya. Jadi mari lamang sebagai anak paling tua kau bimbing lah itomu si Lina, saya kenal banget si Lina, sempat dekat rumah saya dia di Kalisari ya, tapi saya nggak tahu sekarang apa dia dicondet apa enggak, bersatu lah emang ya, akan adenggan nanti nanopon ni mama itu hamuna salilingon, peopamu mai kerjakan, biar jangan hilang begitu aja orang tua kita itu, kalau anaknya tidak mengikuti apa seperti yang dicita-citakan orang tuanya. Itu yang penting juga ya. Jadi berkeluarga juga mari baik-baik. Tarlu mobi matu akatino dohomu ho tu botom dengan mahamu amangda tua mama memberkati hamu di pertading dung ditadikon mama ihamu anggo bapa kan parjolo do bapa sianau mabalu ate mama tikini ate mangda Tuhan memberkati hamu dah sude bersatulah untuk memuji Tuhan dan melakukan yang terbaik dalam rumah tangga masing-masing. Jadi di botokku do edakku di son itoku sirait iboto do ito doli do peho boha hubung aku do mama ate macedingga hubung aku do mama tikini alai mana buru jutak mamaku buru jutak jadi macedinggan ngadi boto ono ni saya rodo tikini mar motor tu jabuku mola dong aka jajikku do mama nahinan. Jadi tiki parmate ni mama au pedang roda itu dah setengah haroham. Jadi tu edakku pedison nunga borhat na tua-tua
boha komunikasi muna doho itu na di Pekanbaruan, saya itu hatama nama masuk hamu ata tetap erat aina ramah do inang uda nahinan hamu pe ko congonima ate congonima nang edak ku ate dah na burju de inang udai na parholong dui tiru hamu ma na binanay na salilingon ima dak pola gudang be hami mamuda hom manang nadi itu hamu ngau malu hamu akan apa sosonari ngau malu muse siak kami akan tua ate itu dah edaku juga ya bagaimana lah biar sama-sama kita sampai ke depan kita tetap satu di dalam keluarga itu. Songoni mah hurasa hata siak kami inahana di pasu-pasu tu hatta mahita sude asanggiat sisa ada tangiak kita tutuhani molo adong na marlasi roha rap kita marlasi roha molo adong na berduka rap kita merasakan dukai ido parpungat tahun asa di baen huria pe tu hita songoni todo pungu pe hita tetap do hita iko satu di dalam suka duka iko satu do hita imana dipangido huria tu hita songoni nang uluat tadi son diberkati Tuhan mahita sude molo mardame hita toktong Tuhan akan memberkati kita berlimpah-limpah ima pangiduan nami horas madi hita sude butima. Shalom. Horas ma dihita sude mulai atema di Tuhan, mulai atema dihita salut nana rodison inang nami sude songoni inang pandita uluan nami dot inang pandita sintua sude narodison ima di acara PHD dohot mangapuli di sude keluarga na rodison ima keluarga Nyonya Tampu Bolon Boru Tambunan dohot inang Nyonya Siregar Boru Panjaitan songon itong keluarga Sintuasiahan Boru Manalu dohot Nyonya Sirait Boru Simanjunta amang Sintuanami. Jadi edang pantas dopeo sebenarnya mandok kata ison inang jadi hata sian na tua-tuaku nakini kakakku dot inakku songoni dotong hata nami sian elpiko siak kami tangiang dot apul-apul alai na mga puli siya tu hatta do ate inang terutama ma do tu inang Boru Panjaitan memang sakit yang berpisah dengan teman kita selama hidup ini bertukar pikiran mungkin tapi inilah sudah jalannya Tuhan. Inang selama ini menjaga Amang yang sudah lama sakit juga ya Nang ya. Jadi buat adikku di sini juga ya Eda tetaplah merawat Inang supaya dia lebih bersemangat karena Inang ini melayani di kesehatan ya Inang ya. Begitu juga dengan Eda kami, semoga tetap terhibur dan tetaplah berkomunikasi kepada bapak di kampung ya Eda. Ya, tetaplah berkomunikasi dan kompaklah selalu kepada semua penopar yang ditinggalkan. Songonitong tu keluarga Siahan nang songot dia di baik kamu na amang tu na tua-tua na dialap Tuhani semua itu akan menjadi berkat buat keluarga pada cucu-cucunya semua cita-cita akan tercapai. Songon itu amang sintuanami saya sehat mate amang Tuhan na mangapuli sude keluarga di son. Songon ima hata siak kami elpiko moleate ma horas.
Shalom Inang, Amang. Sebelum kami menyampaikan kata-kata penghiburan kepada keluarga, sebaiknya kami mengundang Inang Dewan, semua pengurus ketiga pengumuman, bendahara atau ketua, puji syukur kepada Tuhan yang Maha Pengasih yang memberikan kita hari ini, sore ini, kesempatan untuk berkumpul, memuji nama Tuhan dan sekaligus dalam acara penghiburan kepada 4 keluarga di acara seksi perempuan. Kepada Amang dan Inang semua, kami dari sini sebagai pengurus seksi perempuan mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Apa yang Amang rasakan, Inang rasakan, sama kami juga merasakan seperti itu. Kesedihan Inang dan Amang juga kesedihan kami. Tadi Inang dari Punguan Ina, Punguan Inahana, juga Elpiko sudah menyampaikan sungguh banyak kata-kata penghiburan, baiklah itu Inang, Amang menjadi kekuatan untuk Amang dan Inang semua. Hanya Tuhan yang bisa menghibur hati kita. Jangan pernah tinggalkan Tuhan seberat apapun penderitaan Inang dan Amang. Sebab tanpa Tuhan kita tidak bisa melakukan apa-apa di dunia ini. Kepada semua Inang yang kami sayangi, Amang kami yang saya hormati, kami sangat bersedih. Oleh karena itu Amang Inang, bentuk kasih sayang kami, bentuk cinta kami kepada Amang dan semua Inang, bahwa kami juga ikut merasakan apa yang dirasakan Inang dan Amang semua. Di sini kami akan menyampaikan sebagai pengganti transbuah kami atas kepergian keluarga yang kita sayangi, orang tua yang kita cintai, walaupun suami yang kita sayangi. Sekali lagi, jikalau ada yang kurang dari kami pelaksanaan daripada acara penghiburan ini, kami mohon maaf Inang dan Amang. Kami dari semua pengurus seksi perempuan mengucapkan terima kasih banyak. Semoga semua keluarga dan kita semua yang hadir di sini sehat dan tetap sukacita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.
Terima kasih buat hari ini. Tuhan berikan kita kesehatan sampai ke gereja ini. Terima kasih buat Inang Pandita, buat Inang Sintua yang membawa acara ini, sehingga berjalan acara ini dengan baik. Terima kasih buat Inang datang ke sini, memberikan penghiburan kepada kami. Di bulan yang lalu, orang tua kami dijemput Tuhan dari keluarga kami. Orang tua kami ini sudah lama sakit, sudah 10 tahun sakit. Bulan 2 sakit parah, dibawa ke ICU. Di ICU 2 hari langsung sembuh, pindah ke ruangan biasa. Saya juga udah curiga, dari ICU nggak sadar 2 hari langsung sembuh, minta ke ruangan. Dari ruangan biasa hanya 1 hari langsung minta pulang juga, langsung segar bugar. Dibawalah pulang ke rumah. Udah pulang ke rumah, malamnya itu langsung gak sadar lagi. Itulah jam 4 pagi, pergilah orang tua kami yang kami kasihi, yang kami cintai. Jadi memang aku tiap tahun itu pulang melihat orang tua kami ini. Karena apa? Atik boha itormate umakon narohaku. Jadi di sinilah aku bisa melihat tiap bulan 12 pulangnya aku. Jadi bulan 12 kemarin pun kubawanya ke parapat orang tuaku itu, masih ketawa-ketawa dia. Jadi tanggal 8 itulah dijemput Tuhan. Acara kami taruh di rumahnya, di halaman. Dengan 2 acara ini Tuhan memberikan kami kesehatan, pulang ke Medan, ketemu dengan adik-adik, dengan bapak. Kami buat acara Sari Matua, lancar semua acara. Itu semua akainang sudah alani tangyang muna doi. Arupe melalui media sosial ngatung burju akadainaku manangnya kok kami jadi sehat kami mulak acara idengga kubai kami biasana saya gogo angin udan alai pada acarai denggado cuaca sampai hubua kami matu si goto museng dalape saya terjaldo buki do alai Tuhan ma memberikan kami pulang balik ke Medan sehat, sampai ke Jakarta ini juga sehat. Mulai tema sude inang di tangyang munai. Tuhan ma membalasi. Jadi sehat-sehat kami. Rodi na tua-tua kon waktu mangulu burjudo mar Tuhan. Saya diajar do kami asa dengga kami sudah marakakak beradi asa kompak unang manian alani sawati marmusu. Jadi wapu kami mai inang sudah hatamunai nakiningan asa kompak kami keturunan ni dainang. Jala bapak nami pe memang alani Bekasi tua do kuat do mana hubereng. Nga onok puluh lobi tau kalaki rapak. Olak kadang weh video nak nga mangulu be museng alah tahe daung be ngau dingga ni mana isan seina do alai huboto kadang sedih do mana di bai buhina itu toro alai kokok do bapa dah ni kokok do bapa ni Bekasi tua do ho jadi molo tangis so tangis do hamena daung ninna jadi mulai atema inang amang ngadenggan acara sude jadi lebih kuat lah bapak kami dan adik kami yang satunya. Cepatlah Tuhan mendengar doa kita, cepat dapat rokap. Memang alani iro tong
saya dipanggil duna tua-tua nami supaya siap budan ini menikah. Tapi ada rencana Tuhan yang terindah. Mulai ate. Salom. Buka masker hi asa bereng hamu coba hidung babalu ate. Jadi mulai ate dotong apalah di bagasan tikion pasahatoku khususnya tu inang Padita Resort atong setia mendampingi kami pada saaton tu inang pendeta Guru Hasugian, pendeta Erna songoni manang tong di sude dong aku na burju-burju seksi paropuanon hitanda tulu punguan inahana doho El Pico. Jadi di bagasan obaso dohonok kuma maulate godang ma di sude alana huri fujo satokin partikianon holan di boto hamu na umar sahit amanami nahinan opung Georgia Doli sudedo mendukung dalam doa. Hamalate hononi rohaku doi memang kita dari dulu sampai saat ini dan sampai selama-lamanya tetap bersatu di dalam doa alana di horhontang yang hido sude aka namasa. Jadi di bagasan obason dapola gudang dohonokku sude do hitanda liat na lulu di son di hamu akai nanami inaksori pada holan saotik ma si dohonokku di parsahiton ni amanami memang holan seminggu do takas do taboto memang ala tongdo aktif di pungguan lansia mulo hatani si tua-tua na sudah gogo nama ate jadi na disyukuri rohaku dihamauliate rohaku dung masuk tu ruangan saya dilului hopa Tuhan Yesus naleleng masaha Tuhan Yesus on. Jadi hubain ma sada inisiatif memang sebelum penunga hutahi alana masuk di GD alani memang persyaratan harus di PCR dulu baru boleh masuk ruangan, ditunggulah 24 jam. Jadi ada orang sopida memang ala sanga do diobservasi di ASU buhado noai ngamanamion ina rohaku makuling rohaku nian alai saya sangat mengharap semakin maju motoriknya semakin maju ingatannya nantilah. Jadi ima saya tikina lehet hugora matiki amang situa nami amang situa sitijak amang bohado ate dos marohata saya dilului amang natua-tua Tuhan Yesus buaro majo hamu manang yakon mulu na malum mulu tung songoni mai rohani Tuhan asa tiur-tiur unang mahacitu hilalaon na alaya hamani do amang situa nami situa wek ni Makassar dang bainang bulus marohami marulaon na badia hugora majo tu huria. Jadi dihubungi mainang Padita Resort tiki saya sangat mensyukuri ahamani do dipai mama pai mamarhobas pendera resort anon jam 5 mak. Jadi hudokon jam 7 pe misalnya asa istirahat johamu ala didokon habis rapat launching itu apa lift asa istirahat down lain marhobas nama. Jadi hubereng matiki jam 5. Jadi hugora ma danahoni semana naboy tiki dang sikokbe. Jadi ala kebetulan adong ro ka peparani hahang tiki nasida pe saya disapa 2 halak nasada ditada nasada naik down. Jadi ahado
na disukuri rohakku boy merdala dok denggan. Jadi ima dohonokku alani memang tiki nunga dibayan sude segala usaha dibayan kebijakan sian rumah sakit tiki. Bapak ini kalau boleh Bu perawatan home care, jadi mulu dihami kesehatan home care dipasahat tu keluarga biar puas keluarga untuk membina dalam perawatan rohani. Jadi hudokon besok aja ya Dokter Iyas, boleh. Jadi pada saat ini dung di bagas hubai kami mamarpungu musedak danahon sahak matiki sampai jam 12 malam. Adong mana madokata, adong martangi yang adong marede habisi mangaleon si tio mamulo ada nihita na tua na jolo ate asa tiur. Jadi memang dung mulak akada danahon alaningahu dampingi hutiop tangan nak. Jadi hira-hira sekitar jam 2 opu Georgia Doli nahinan songkot hubereng mulo di hitara di dokon mangal mate. Jadi pak cek oksigen jalan, ku cek nadinya sangat halus di karotis di sini masih ini terus imana boy disukuri rohakku alana adong pahopu sipa itu lu ima nomor 2 sian anak diki tolu bulan dope usia disi lahir memang sangat senang dan sangat bangga mungkin dakola 2 be pahopuku mulutung mangdiau jadi sangat semangat memang. Jadi songon hudokoni dung songoni binai berita rupani semua lagi dukung doa turut berduka cita di dalam halon pasahatokku matong mau lihat gudang ma jala sudedo hita ma boto di semaya poma di rumah duka di Sopogabe jala ulaon saur matua ma di hamola tehon rohakku do karena memang selama pandemi dokternya ada 3 poli selalu mereka berseru Bu Regar kalau boleh Bapak jangan sampai dirawat. Jadi dalam hal ini memang ditangi hotu hatta do tangyang di keluarga do tim kesehatan dung longgar pandemi di sido Bapak on hola seminggu do dirawat. Itu yang saya syukurin alana boy sude hubereng do akadainang di son pangulani huria nak pedao rumah dukai di humalaputi hamudo Roma baina cara sahat tu peristirahatan narasatokin tu Pondok Rangon. Jadi ima dohonok kuinang di kesempatan on mau lihat godang di sude dengga basa nauli na denggan terlumobi tu pangulani huria dohonokku do memang mau lihat gudang do nabui pasahatokku sian hami keluarga. Jadi ima dohonokku di hitana to lupunguan seksi parupuanon. Semoga kedepannya semakin solid. Mari kita melayani berlomba-lomba berbuat yang baik di huriat tahun. Asa boy tong sisada roha, sisada pikiran, sisada perasaan songonon. Hita toktong do dalam suka terlumobi duka memang hubereng doi. Jadi ima dohonokku jadi molo tungadong na hurang manang nasala uju dingolunia manami nahinan mangido ma molo tungadong tong tiki di parborhaknya manami nahinan opo Georgia Doli di pancalonami dohot akasikap dot madok mangido maaf mahami ate pada kesempatan dohonokku do masih jua mahita asa sehati sepikir untuk hari yang akan datang. Jadi songoni madohonokku tangnya kok kamu mau ate asa boy lam humirpas alana memang songoni dohuro ate molo nakiningan alani sude dong akon pada umumnya
saur matua nama teh alanina ahadona hurang sikop dona kinda benasari matua sudah pada usia yang memang ahado mareak 70 tahun paling sawoti nakiningan. Jadi ima dohonok kurupani asa tutiki na mangihut au semakin kuat alana memang tohodo molodong asa magodang udah lebih setengah abad dah sairap memang tohodo sabo ape tuani tong do lungur roha. Jadi ima dohonokku buat kamu matok tong ditanggung yang mu masai gomos jalanakin harapan-harapan si tolu punguan biarlah anak-anak saya dan cucu-cucu saya menjadi babai lasni roha memang di tarlumobi di au alanunga ditinggal hon bapak. Jadi imasi dohonokku matong mangapu mau naung 10 pitu jumari 10 lalu inna hatana uli hatana dengan napi nasahmu apon nami mamartonga di jabu ape ma di sima jujung nami tuhuk ma di abara nami imana boy pasahatokku di hamu khususnya tong nang di pangulani huriat tadi Kramat Jation sailam berbungaran mak pakubasionia teh inangate isodo inang uluan do inang pendeta Erna. Jadi ya molo si dohodokku ngasongon na liling rati amang situa ya dohonokku hita narak berduka dotong dohonokku mak bahata nauli hatana dinggani ma teh tabuan nan nomulak tutongan di bagas tabi nak peso hugoar sada-sada makabitik ki mahita ateh jadi songonima na boy pasahatokku di bagas botarion mau liate ma di sude parsaoranon Tuhan Yesus memberkati kita semua amin. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi kepada Tuhan Yesus Kristus di mana kita telah dikumpulkan di sini, dipertemukan dalam satu ibadah. Terima kasih juga untuk Ibu Pendeta, untuk Huria Kramat Jati. Begitu juga untuk pengurus perempuan Kramat Jati, untuk punguan Ina seksi perempuan, kami dari keluarga cukup berterima kasih. Kami kira mama kami ini sudah terlupakan rupanya. Sudah 2 bulan datanglah berita Amang kalau boleh besok bisa ke gereja atas sintua si Rait. Ada apa? Kita mau mengadakan ibadah sekalian mengapuli untuk mama katanya. Jadi rupanya itulah kecintaan dari seksi perempuan kepada orang tua kami. Terima kasih banyak. Segala nasihat dan apul-apul yang diberikan kepada kami sekiranya bisa kami laksanakan. Dan untuk seksi perempuan ke depannya semakin erat di dalam setiap apapun pergumulan selalu bersama-sama. Begitu juga untuk Huria KBP Kramat Jati. Terima kasih dari kami keluarga Boru Manalu. Parjoluma maduk molea teh hami tu inang uluan nami di son inang Pendeta Boru Pangaribuan sok songoni tu inang Pendeta Boru Hasugian nang disudia kadong aku parhalado nama kubasi di seksi paropuanon sok songoni di hita sude anggota ni seksi dot pengurus ni seksi paropuan molea tema doron nami tu hita ganup siala holong muna do di jauh hamu hami ima pinoparinda tuto nami nyonya siret burus majutak nang yalap tu hatta di 2 bulan asalpu
Sudenai inang Dr. Balos Sami hola tuhatado na toktong mahalo na hipason tu hita salutna asa di bawah hipason hita rap makubasi huriaton tujulan darion di bagasan las niroha Hamis dan keluarga besar Sirait Burisma Jutak madok mauliati godang ma tu hita salutna di perhatian muna lumubi ma dinaro hamu tiki di ulon ina tua-tuai tu sopo gabe. Macai las doro hanami si arong do HP dengan nami sahuria nalo merek kami di tiki hami marhabot ni roha. Jadi songon hatani na tua-tua ma dohonan nami tobani si malungun ma parsebana ni si mamora setibu ma salpu akan alungun siap kami sude nanti digalon na tua-tuaon seroma akka silas ni roha. Saat ni solo satu botean toktong di rodang ni bulan sesaat mahitaon di bagasan hipas-hipas leleng mangulu di bagasan horas-horas jala toktong mah di pasu-pasu Tuhan jumali 10 pitu main na asa jumali 10 alu hak tanauli na denggan hata pangapulio na pinasap muna inang tuhami keluarga seapon nami ma martongan di jabu mau lihat ma pasatami itu ita salut dak butima horas. Marende huria mahita sian buku ede nomor 210 sada mengarade ma nama buan tangiang pangodianon. Tapasada marohata martayang maita. Ali Tuhan nama nami nama bangsa di benua gijang mulai atima di pasatron nami Tuho disudi dengan dibesam nama ngaromoti hami Tuhan satu tikion di pataru asiram hami di bagasan kebetian sekci perempuan gabungan di bagasan Botarion sekalian Tuhan hami penghiburan tua kadungan nami nang berduka di minggu-minggu nang salpo Tuhan. Mulai atima Tuhan di pasaran nami Tuho Tuhan hupasatai ma Tuhan kebaktian nami on sekalian penghiburan Tuhan asa homa nama dongani dari awal saat tu selesai Tuhan pasu-pasu sudia karena pelayanan di son pemandu lagu pemusik tim media papungupelean terutama Tuhan napasahatun hatami Tuhan hupasat hami ya Tuhan Tuho sudi akaina nami naro di bagasan parpunganon Tuhan di pahadia paropuan di kerinduan nasida Tuhan lamanayo katami paju padot hami sama hami Tuhan asa lasruhan hami Tuhan terlumui ma Tuhan nalau manangon hatami hami asa anggiat ma Tuhan markiti hatami gabelam tabba haporsion nami lasrohan nami sukacita hami Tuhan madala ningulu nami jala tuntunanmu hami ale Tuhan Tuhan dibani saya buka roh pikiran nami asa tarjalo hami hatami jala lasrohan nami jala mergugu hami mengulak kolon nami tu arina nang ro Tuhan hupasa taima Tuho sudia kaina nami asalem meresidahi pason melotung arong na Tuhan na hurang sehat apala tikion bay ma Tuhan na silam hipas mandung dibegi hatami ale Tuhan postur hanami Tuhan
Tuhan disediakan kegiatan ni inanami setiap hari Tuhan dongani mana sida saya masudia Tuhan mengulau naka ulau na tabama aka lasni roha tabama nang aka sukacita Tuhan asima roham pos doranami Tuhan aka burum dohami nang tinobus ni budar miale Tuhan tong ramo tamu hami asa totok kami giot maning tekuk kami Tuhan manangon hatami nang dibagas nami pe Tuhan area dok borin asa lasruha nami jala mergugu hami Tuhan madalani area rini ngulu nami jala ikon monang hami totong ali Tuhan Tuhan hupasat haima tu ali Tuhan nang keluarga na dalam penghiburan di bagasan sore Tuhan imak nyonya keluarga nyonya tapu bolon baru tabuna nyonya sirait baru simanjuntak maneng keluarga si Tuan Erwin, keluarga si Han buru Manalu, doa kanak kona, keluarga Siregar buru Panjaitan doa peneparna. Tuhan hupasat kami nang keluarga Tuhan tuho asa homa na menghibur nasida Tuhan unani rosona sida terlalap Tuhan di kesedihani di persirangani alai nang Tuhan marhitei ilam junok nasida Tuhan Tuhan homa Tuhan namang ladina sida hahi pason dot sadan diroha dia ke keluarga nati nang rona sida asotong na sida Tuhan di bagasa dame dot las ni roho dot sadana sida tong ale Tuhan maulaon akan narikot di ngulu na sida mangayahi ngulu tu akka tikinan nang ro sailema to dimito di perbadia di sida Tuhan nangina nami nangaka sudah mate hena tininggal honi nang dia lakmi asa pasu-pasu mana sida ba mana sida marsigatung tuho ale Tuhan Tuhan songonima ale Tuhan di bagasa tikiotong do bono nami tuho aka dongan nami na marsait hupasat haima tuho na sida salut ale Tuhan tarlumui ma Tuhan aka dongan nami na di persahiton nyonya Rita boru Simamora nyonya Tambunan dohot akan asing do pele Tuhan upasat hama dohot nasida Tuhan asa pasu-pasomu nasida sudah mate Tuhan ruas ni huriam na dibagasan parsahito na palatikon di dibagas songinang di rumah sakit ape homa tangami na labok itu nasida Tuhan homa Tuhan na mapamalum saat nasida tarlumumia Tuhan nang keluarga na mangurus nasida Tuhan sai pasu-pasu ledu nasida gogo Tuhan la mangurus akan marsaiti totong mabaritaho barita nauli tu nasida asa totong nasida marsigatung tuho ale Tuhan postoroh nami Tuhan na lenomur nasida semangat totong ale Tuhan pasu-pasu ma nang si panganon sinumon na di pangan nasida tarlumumia Tuhan ubat dohot akka dokter na mangubati na sida perhitiamu ma Tuhan mangubati alai anggo ubat na terutama Tuhan mudar muna badi ma Tuhan pamalum na sida Tuhan unang ingoto akka dosa na sida dosa nami alai ingot ma dengan dibasam Tuhan saya ramoti mana sida unang loso na sida putus asa Tuhan tetap mana sida berpengharapan tuho dia akan jojo Tuhan tuho aria dok borengin akan pinilik mi Tuhan tangi hono murna sida pamalumamu do ditikina Tuhan asima roham Tuhan tong do bonon nami tuho ale Tuhan ima akka parhalado nami di hurion asa pasu-pasu manasida Tuhan adong hami 20 wek asa pasu-pasu musida Tuhan akka parhalo nami talumobi akka padita nami talumobi nanguluan nami padita anna laho manguluan huriami laho mengaradoti salut akka ruas miale Tuhan dohot kerjasama doa kasih tua asa pasu-pasu na Tuhan las rohana melayani Tuhan mangalen yang pelayan yang terbaik di huriami oleh Tuhan saya pasu-pasu sudia ka ruas di sudia ka kegiatan tabaya ka hipason las ni roha doa ka odeng jala paingot sudia ka hami ruas Tuhan laho pa mamuji pasanga poko dohot muse Tuhan mangalena ka si pasaton nami tuhriami ale Tuhan pos dora nami Tuhan pasu-pasu musudi usaha kerejo do anak kon nami persikola do anak kon nami na sodapo rokat leno morokap nasida anak kon nami nang berkeluarga na sodapo depe keturunan leno keturunan akka keluarga muda anak kon nasida kana me Tuhan asa lebas rohana si labok jala bijak nasida Tuhan mendidik akka danak nami sekolah minggu nanga kerimaja ayo do Tuhan akka generasi akan datang muse lau memuji pasanga poko dibani perhot pangidon nami Tuhan akka generasi imana lau si binauni akka
aka keluarga-keluarga muda Tuhan setong nasida mengasah ko sehingga anak-anak Tuhan boleh bertumbuh sehat mental nasida maupun fisik nasida main pengetahuan terlumuma kerohanian nasida Tuhan saidongani ma aka keluarga le Tuhan lao mengaradoti kaya nakon saya pasu-pasu nang sudi Tuhan naniulana asarong patureo Tuhan akadnaki soni ma Tuhan bangsa negara nami pasu-pasu ma Tuhan bangsa Indonesia lemba Tuhan keamanan dan kedamaian pakai Tuhan pemerintah nami laho mengaradoti sudi akka rakyat Tuhan nang rakyat pe Tuhan tuduk dia ka aturan-peraturan terlubumi Tuhan na menjelang lebaran Tuhan gudang akan namudi tu huta gudang akan marlaro tu huta nang tu kota di darat di laut di udara asa pasu-pasumu Tuhan asa lelomu keamanan dau akka amara bahaya las marohana sida Tuhan dia kadongan nami tetangga nami nanang nang berlebaran asa aman manyana ali Tuhan asa lenomu mahadamion soni manghami pe ali Tuhan akayana komi nanti nubusmi tetong Tuhan asa tok kami Tuhan dami saluhna Tuhan ima pangidon nami tuho Tuhan postur nami sudi akka haperluan ni tetangga nami Tuhan yang merleban radido bainomu Tuhan ayakan nati nobusum nasida ayakan nati nopam nasida Tuhan mauliate ma ale terlumubido Tuhan tuak kahami na porsia nang tinobusmi lobido panganari homu dihami ale Tuhan dibayani upasat haima tuho Tuhan aparatikion nang tangyon nami hatami imana pinasa ni padita nami padita erna pasu-pasu ma ina namion urapi imana Tuhan doktor dimito perdia asa sahat hatami tunga-tunga nami nagabi bohal ni hami sudi akka ina naro di bagasan oleh Tuhan songoni nang akka saudara nami dari nang menerima penghiburan homa ale Tuhan na menghibur kami homa nang malenggogo di kami hatami Injil itu kekuatan Allah yang menyelamatkan bagi setiap orang percaya ido hatam Tuhan jala ido sitipon nami postur nami Tuhan pasu-pasu mahatami la jala bukka marohanami la pokkom mai gebe ma gugunami Tuhan la mangulak kaulon nami upasat haima Tuhan ina nami la pasau tokatami rade mahami Tuhan majalo mauliate mari oleh Tuhan ali gudang do Tuhan akka dosa nami nanyula nami Tuhan sinagazi nakso sinagazi roha nami Tuhan baik pakatayon nami cara nami pikiran nami Tuhan asima roha apune mai Tuhan unaingot toida Tuhan ala ingot madinggan ni basam hami anak konmo Tuhan asa pasu-pasu mo hami marhiti hatami jolo mula pe hami no Tuhan las maroha nami jala hoto tong pataru hami mauliate mari ho Tuhan matang yang nami holan mengasaun anakmu Tuhan Yesus Kristus martang yang hami tuho amin. Tapuji ma Tuhata sian buken di nomor 450 walu ayat sada. Sumurung siang saluhut na roha imana mangaramoti hati-hati dut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin. Horas madihita inang dohot amanamin dison na bergabung dohot hami imana tapatupa acara PHD seksi perempuan jalala dohot doha muamang las roha
Jadi barita nauli na yang tabege di bagasan tikion ima di acara PHD seksi perempuan winetami masian buku sada 2 Petrus ayat bindu 5 ayat onom 1 10 sada. Dua Petrus bindu 5 ayat onom 1 10 sada, hujama dalam bahasa Indonesia. Karena itu rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, supaya kamu ditinggikannya pada waktunya. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab Ia yang memelihara kamu. Sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawanmu si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Lawanlah dia dengan iman yang teguh, sebab kamu tahu bahwa semua saudaramu di seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Dan Allah sumber segala kasih karunia yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaan yang kekal akan melengkapi, meneguhkan, menguatkan dan mengokohkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Ialah yang empunya kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Ima sahatna. Tuhita inang punguan ina huria ina hana dohot paduan suara Elviko namarsada dohita di PHD seksi perempuan bagasan tikion. Ikon marlas ni roha dohita menjakon hata ni Tuhan nang penakin hita nunga margati soring patupahon hata apul-apul tapasahat hata lau manogari roha do pikiran ni keluarga tadi son alai tapasiding mai satokin asa boy anon mulak kita di bagasan las ni roha dapot tama ahado poda dohotona sian buku ni Petrus salah sian sisian ni Tuhan Yesus. Adong sada ilustrasi tu hita inang neng hupaboa asa boy mangatusi hita taringot tu prikop manang konteks da bagasan jami taon. Ilustrasinya songonon. Di patuba ma rapot PBB. Ima parapoton begu-begu. Jadi dang perserikatan bangsa-bangsa teh. Daumay tahataya teh. Jadi di bagasan parapoton begu-beguon namar pungu pasti begu do kan. Dan mungkin dohot jol medisi. Molo begu nggak tabo tu karakter kan ingin menguasai. Sudah mana yang dikuasai. Takulan jolma sudah isi ni portibion yang dikuasai disegai muse. Makanya iblis itu karakternya memang sangat jahat sekali, ingin menguasai dan ingin berkuasa atas semua apa yang ada di dunia ini. Jadi marapok manasida. Ala salelingon sukses nasida. Lapatu paon agaoron. Membain segap. Sudah pikiran ni jolma. Sian mulai dak danak. Anak boru doli-doli. Ina ama satu sundut akan tua-tua. Marapok manasida. Ale sonari warna rapok nasida berbeda. Sona somal. Dang be marlas ni roha nasida. Biasanya di bajojor nasida do kesaksian kes tanda ngajago nasida manaluhon sudia kejulmai ale Roma nasida sada na Roma begu nasian Timur Tengah amang kituan nami molawau mulak mau tuhuta dang ulo biau Timur Tengah buasa ai salelengon usuru nasida marporang dang ulo marporang ngauleon maka hadiah nasida sama marporang dang marporang nasida
Sonari dak kiau luas na sida marporang dak kiau suruh marporangi terus. Marporangi terus. Mulai sukun Tuhan na tu iba na sida buasa marporang dokon ala ni sibolis padahal dak kiau suruh marporang na sida. Naujui doi. Mula mau dang adong be fungsiku di si. Ai jol may nga diboto ulan na. Ya, paling parah dari kita sudah dilakukan mereka. Tidak disuruh mereka lakukan. Roma begu nasian dunia barat, Amerika me kan. Au pe mula mau dangolo biau di Amerika on. Na ujui suruh nasida mambain nuklir. Alai oga-oga do nasida dangolo. Sonari ima terus diulahon padahal dak ya usurui. Di pature nasida sudah nukliri. Digadisi tu sude akan namora bahkan bereng mak di dunia Asia penunga manuori aka nuklir bahkan nunga nasida menciptakan nuklir ala nunga di patupa Amerika na parjolo au dang adong befungsiku disi mula maau kitua idukun mana Roma begu nasian Batak molo au pe menganggur mau dangolo beau loja naujui usuru do halak kita on asa terus merbedai marporangi manang mambain gutur hutai ale sonari dang usuru nasida mangluang na nunga di patupa nasida ima karakter bahkan dilestarikan sifat karakteri Roma ketuanon ama karakteri lo terus madong di nasida hosom elak late ima terus padahal aku suruh nasida mambain karakter hosom elak late ale terus mai di regenerasihon sifat-sifat karakteri jadi dah kadung berfungsiku gabi begu di si mulak mahita mulu songoni tabu barhor mai PBB on aida ngadong be ulauta mulak mahita gabi bubar mai ima PBB natadok di bagasan turpukon alaon manaringoti taringot tu sibolis natoktong manggusa mengganggu habitat kehidupan ni jolma na porsea na jolo satu nuaing inang amang perlu kita sikapi dan kita tahu bahwa kuasa iblis itu selalu ada dan menghantui kehidupan kita setiap hari. Di mana saja, kapan saja dia bergerak dan tidak pernah tidur. Kuasa dan cara kerja, sistem kerja iblis itu semakin hari semakin canggih. Jadi dakolan hita makin canggih. Nah, paling perlu taboto mari teturpokon dipaingot tu hita. Pada saat kondisi manakah iblis itu merasuki hati dan pikiran kita? Ini perlu kita sadari, inang amang. Kondisi manusia pada saat dia marsak, ya susah. Ini kondisi yang paling empuk untuk dihancurkan oleh iblis. Makanya dok unako marsak. Yang kedua, kondisi manusia ditiki marsahit. Molo marsahit hita disima luar biasa na jagona huaso ni sibolusi menghancurkan iman percaya kita. Makanya molo tabereng godang kena marsahit sudah dilului ubat mana ape dukon hala bahkan sibolusi mangusip pun tu pinggol na dioloi doi asal mamalum. Manang laut tu pusu buhit pe mangaluli ubat marsomba mamele di san asal mamalum. Bahkan disuruh maradi di kuburan mandi di si dibuat orbuk ni tanoi di paridi di si bahkan modom disuruh di kuburan ni olo asal malum. Ditiki marsait sangat cepat sekali kita akan hancur iman kita di situ. Napa toluhon molo pogos hita. Kalau manusia itu miskin dan memang manusia tidak suka miskin, tapi saboy-boyna dipatupa akasi jolmai. Bagaimana supaya dia kaya? Menghalalkan segala cara, suap
sana suap sini dan sebagainya. Mana kope asal mangan. Membunuh pe asal mangan. Menghancurkan perasaan kawan pun yang penting dia bisa dapat. Inilah kondisi yang selalu diingatkan firman Tuhan. Akan unang loas marsak tondim, unang loas marsahit tondim, unang loas pogos tondim. Ay di kondisi si songonido inang. Di saat gale hita, itu adalah kondisi gale, lemah kita di situ. Disitulah iblis itu merasuki hati dan pikiran kita. Dan sering kita jatuh dalam berdosa. Dan kita menduakan Tuhan. Dan kita tidak percaya kepada Tuhan lagi. Dangankan tu Tuhan, tu dongan jol mapedang dang porsie behita. Ya, inilah kalau sudah dirasuki hati kita. Makanya perlu kita didok dison. Nasihat Petrus, poda ni si Petruson, tu akka naposo ni Tuhani, tu akka tua-tua ni malim, do akka na sundut naposo. Di lehon si Petrus do, poda tu nasida. Hai engkau hamba-hamba Tuhan dan hai engkau kaum muda, ingatlah, sadarlah dan berjaga-jagalah. Inilah ucapan kalimat yang sangat tajam di hati ni si Petrus. Sadar, ikon sadar dohita. Dalam arti sadar artinya menguasai diri, tidak mabuk dan tidak terlena di hasyanganon. Kita hidup harus tetap sadar. Jangan hidup seperti orang mabuk. Jangan hidup selalu terlena dengan keadaan. Bukan berarti ya jalan tol yang lurus dan mulus belum tentu itu membuat kita nyaman. Belum tentu kita misalnya menaiki kapal yang gede besar begitu. Suatu saat bisa itu juga akan tenggelam kalau kita terlena. Sadar nadidok dison adalah menguasai diri. Harus tetap dungo jalan martangyang. Berjaga-jaga didok dison. Pengertiannya adalah supaya kita jangan jatuh kepada malapetaka. Malapetaka dihita. Ima madabutu dosa, madabutu jea, habis mahita. Kalau sudah hati pikiran kita ini dikuasai, dihantui oleh setan-setan, apalagi yang mau kita ucapkan inang? Apalagi yang mau kita pikirkan inang? Apalagi yang mau kita kerjakan? Molo dirajai sibolis kita. Sudema hata nasohata, sudema pikiran naso pikiran, sudema aka pangalaho, tabain sudah hancur belur. Makanya kalau kita katakan orang emosi itu membakar rumahnya pun bisa dilakukannya, menghancurkan rumahnya pun bisa dilakukan kalau dia tidak berjaga-jaga. Makanya ada kata sadarlah dan berjaga-jagalah engkau, karena iblis akan selalu mengintip untuk mencuri hatimu yang sangat kecil itu, dan ia akan menghancur leburkan. Molo songoni ado di pangido poda do tona di bagasan trupukon inang, dia mengatakan, bagaimana cara kita untuk melawan iblis? Bisakah saya melawan iblis? Bisakah amang inang hamu mangalo sibolisi? Tipsnya demikian. Petrus mengatakan, 1. Tanamkan perisai imanmu tetap kokoh. Hapor sion mido naboy paluan ho sian ragam ni sibolisi di bagasan Yesus Kristus. Tidak ada nama yang lain. Ya. Kita bisa menolak, menengking semua kuasa iblis itu yang merasuki hati pikiran kita, merasuki rumah tangga kita, merasuki pekerjaan kita. Kita hanya punya perisai iman yang teguh dan kokoh. Iman di bagasan turpukon. Jadi tidak dengan kita beli gambar Tuhan Yesus, kita beli salib sebanyak-banyaknya, kita pajang semua setiap sudut, pintu, jendela, semua sampai kamar mandi kita buat salib, gambar-gambar Tuhan Yesus, ya. Ada juga orang Kristen seperti itu. Diperbanyak belanja ke pasar Senin, membeli salib-salib. Katanya untuk apa itu? Mengusir semua tuyul dan bayulnya. Atau beli bawang putih tunggal, pakai gunting, besi berani, semuanya. Mulu di hutan terus do dipatupai. Kalau lahir anaknya, masuklah ada Kak Ina do membani si matuana bahin bawang putih. Ale unang na dua tunggal dah
dungi bain mahai bosi barani bain ma di sida bain ma di turuni bantal ni asa unang roa non parasit aduh lapatan ni gunting dengan besi berani dengan bong putih tunggal mengusir kan nah ini mah molo hapor senakuku ataukah perlu dengan kekuatan kita ini amanginang dang boy daging tahun holi tahun mudar tahun tidak bisa kita melawan kuasa iblis. Ahado namambain si bolisi kabur talu monak kita ima perisai iman hapor siatai do di bagasan Yesusi naboy pamonak konita mangalo sudiaka isap ni si bolisi napa duahon endeta nakin 227 ikon Yesus do dongaku sahalaku lilu do rapon Yesus boya monang talu musui naro dalam arti endeon yang mengajak kita asa patutoru diri di hadapan Tuhan. Ternyata kita tidak sanggup melawan kuasa iblis itu, hanya Yesus Kristus lah. Makanya ikon Yesus dodong aku dang adong na asing molo dang Yesus lilu doau Yesus dodong aku asa monang au di pamonang Tuhan ini au ala memang huaso ni Yesus Kristus do naboy manaluhon sibolis na mo jala botang-botang. Hurian itu hatta inang perempuan adalah yang selalu memenuhi setiap ibadah di gereja kita HKBP. Secara kuantitas di mana saja gereja perkotaan dan perdesaan, kampung, penghuni pendatang yang selalu rajin datang beribadah adalah kaum perempuan di mana saja itu. Tetapi kadang-kadang kita ini yang membuat kita lemah. Hita do si partangiang, hita do si parende, alias hita do jojotan naboi diganggu si bolisi. Ini ada kata hati-hati, sadarlah dan berjaga-jagalah. Ondo tujuan turpokon di pasa tu PHD hita. Sadarlah dan berjaga-jagalah kaum perempuan. Karena hita do si partang yang huna hutusan ale si patah hita do nagale di bagasta sendiri. Hita do na godang biarta. Hita do godang akaragam persoalan. Sai tuani maroton di Porbadia nang pesongoni godang ni aka kompleks persoalan di dalam kaum perempuan, tetapi kaum perempuan yang selalu kuat datang dan bertujuan ala memang dang boy ta andal hon dirita ikon Tuhan Yesus sido na ta andal hon ninang asa boy di pamonak kamu lau manghalo ragam ni aka tahini si bolisi. Jadi tetaplah kuat, tetaplah berdoa dan bersuka cita hanya di dalam Tuhan. Karena kita akan dimenangkan oleh Tuhan, mengalahkan semuanya roh-roh kejahatan dan iblis itu. Jalan waing nunga di pasat nakin Tuhamu amang inang hata naulnya denggan poda doi tangiang doi penyemangat doi Tuhamu saluhutna asa hehe hamu amang inang asa unang saya tariluilu hamu di bagasan arsa ni roha ay margati soring dongoluon si pata sonari samu manalungunan ale suatu saat nanti amanginang lah juga yang memberikan kata-kata penghiburan kepada siapa saja. Kehidupan ini silih berganti ala unak kita mabiar idum bain Paulus mandok di Rom 12 bindu 12 ayat 15 didok doi marlas ni roha mahamu dohot akan marlas ni roha jala tangis mahamu dohot akan tangis ima poda ima tona hitan na berdiakonia sosial. Ada orang yang tertawa, mari kita tertawa. Tetapi ketika ada teman kita yang menangis, kita juga turut peduli, care dengan perasaan mereka yang dalam keadaan duka cita. Tarapul marohamuna, Tuhan Yesus mangapuli rohamuna namarsaki, dungi dilion mahamu ton di Porbadia, asa semangat hamu, mari kita lanjutkan kehidupan. Arsak lungun di bagasan rohamuna, Tuhanima namamboto, jala ibana namangandit salut nai dibolokon sudei ditikina saya di tatap hamu masogot hahaulion hadameon las niroha na di pasat Tuhani di tonga-tonga ni
keluargamuna. Amanginang luas matuhani mangula di bagasan keluarga nang di bagasan rohamuna. Saya terapul mahamu, hehe mahamu amanginang toktong mamartangiang asa tondi porbadia na toktong mangaramoti dalam menjagai hita salutna. Amin martangyang mahita. Mauliate maali Tuhan hata nabadia na hujalohami di bagasan Tikyon di PHD seksi perempuan nang sekaligus kami patupahon acara pangapulion tu opat keluarga na hoholongi hami. Tuhan mamasu-masu maho Tuhan di sudi ulon nami jala ikon hodo manuraton hatami is asa toktong makapurse hami di bagasan guarmu Tuhan, asa toktong patuturu diri hami tua depanmu. Allah hodo raja nami, hodo Tuhan nami, hodo Tuhan na mamboto saluhutna akka parukilon di bagasan roha, akka sahid sudi akka panggulmiton di portibion nang di bagasan roha do pikiran nami. Hodo mamboto ale Tuhan. Apuli mahami, pargogoi mahami Tuhan, dongani mahami Tuhan, manang tudi hami mangalaka, ala hodo napuna hami, jala ikon hodo Tuhan Yesus naman dongani hami, asa sonak kami, asa monak kami, asa marlas ni roha hami Tuhan di bagasan ngulu nami. Molo adong namar saksian akka inanami, na hadir di bagas Jerman, apuli roha nasida, molo adong namar said, jama pematang nasida Tuhan, asa boy malum, asa neang lak nasida, mangula ulaon namar somba tu adopanmu, alay, molo adong namar las ni roha, nadapotan gajeng new marite ulang tahun nasida manang anniversary, homa Tuhan manambay las ni roha nasida, asa toktong dingot nasida, do manang mangalehoni saluhudna. Sudi akay iyan ako namin na marsikola, leon gogo hapistaran do bisuk na siya ko Tuhan. Apalagi naing memasuki ujian semester nang ujian penaikan kelas. Mandongani akka iyan ako nami asap boy diuto nasida akka parsiajaran sian parsikolanna. Mau lihat tema Tuhan disudiakan na hurang tama dia kahata pambeda nami di bagasan acaron mangido hami sehoma manalpuhon manesa dosa nami asa lam tama hami manjo guarmu di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Tauduti macarata tapuji matuhata nomor 500 sada ayat sada do udutna los tapapungu mapeleata.
bata amanami na di Banua Gijang hodo haruroni salu silun lehon na denggan do nasa uli basa na moliutus. Hupasat hami masian na linituan pile nami tuho. Saya jalo may gabi wap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para sa kami pilianon. Patimbulon rajon mo nitonga-tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay maruhan nami mariti titondim. Asalam butanda hami godang ni sililun mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok molehati tuho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita di bagasan tangyang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma rajonmu. Say saat molomo ni roham di Banatongon songon di Banua Gijang. Leon matu hami sadir nang luan siapa hari. Si sama dosa nami song panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togi untuk pangunjunan palu ama hami sian pangago. Ai hodo na puna rajaon. Rodia sama pun salilin. Asi ni rohani tu atta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot parsarani tondi porbadia ma nama masu-masu hamu saluhutna. Shalom. Hundul mahita amang inang ule kami mati kitu inang nami inang boru tobing adong neng di pasat silakan.